Say something. Girl. Yes. Siya si Sasha Fierce. I thought you're J-Lo. Siya si Sasha Fierce. Yes. Di ba? Sasha Fierce. Kasi Beyonce si Sasha. Oo. Padilla. Padilla. Yes, divine, di ba? Nakita niyo si naglalasing kay Sasha Fierce. Si Pierce. Si Sasha Fierce. No, Yeah. napaka-weird. Wow! So cool! Uy, Sasha, show some fears. Ganun mo nga yung ganito. Nangingilap. Oh, medyo yan na. Tumatayo na naman. Woo! Naku, dahil fears Oo, yan. sarap mo ulit. Hindi na mapagsalita. Nagpalo na lang. Pagbigyan nyo, Alam mo nakakawa na yan. kayo. Kaya nga, Ruby, kinikilabutan ka na. Tawag ganun na. Kaya nga eh. Mind over matter. Okay. Grabe, napaka-fierce mo talaga, Sasha. Oh, siya daw. Pero joke? Hindi. Pierce. Fierce. So. Gumagano na yung bibig. Ganun. Nag-Robin Padilla na yung lips.